muddy, it's a bit dry over here, so you want to walk this way. Just follow me. Then what we're going to do, we're going to line up here, because then make sure we're going to go straight onto the grave, and you'll see there's the two metal planks there underneath and on either side. So just stay on the metal planks on either side, because underneath the tap is obviously the grave. So we're going to come around straight. Everyone okay? So standing on the bar. Watch the bars there. Watch you don't kick those bars. That's it. Everyone okay? Yes, keep going. Keep going. Keep going. Keep going. Now put your legs down gently on the bars that are there. So what I'm going to do now is we're going to wrap the casket, and then the ministers will start the prayers once we've done that. So we leave it. Side first. So there. Do this one first. Place that down on the bars. That one goes Big important.
mo whanau e pe kua kau kau e mui ia forte e mahi. O ne tupu hake pēr tu osu hange a fisi a kau. O ne mōre hange a ata. Na ki kai au pito hāni tu mahi. Sorotonga e mo ui o kua mate ki tau tolu. Ka te mau aru ki hai ke kumi tokoni. Ki kai ki a Fiona pe. Te ongo ko mau whatopo ho hau to tonu ake mau ngahi anga hala. Ka eua tu kwangi ake mau tolu eiki. Oua e o tua maanioni ane whau. Oua e eiki mafu mafu. Oua e whakamui maanioni kai alofu. Oua te ke tuangi ake mau tolu ki ngahi mamahi kona e mate tangata. O ki a fio i eiki e ngahi mea fufui o maulo tō. Kai oua nā taofi o mwonga alo o wha me mau mahi no tū. Ka ke whahaufi ki mau tolu e a Fiona e eiki maanioni ane whau. A toa mafu mafu, a whakamui maanioni kai alofu. O mau no te kā hau tāni. O te ke tōku ke mau hinga mea te koi o mau hoa whamui. Kou hi koha mamahi o e mate. O mea ki ngalo e o tua mati ke uiange a lau mari o si o tau. Ko maua ko hiki. Kei. Koi e tau tuku ano sino ki e whanua. Ai kere kere. Ki e kere kere. Ai efu ki efu. E pau. Ronga nau tolu ko pekia i hei ki. Nau tau tu ki e mou tangata i hei ki. O nau whamu. Ai e te rikiki a sino e ne kou laloan. Tāma. E sino lāku a kia ho. Te o moi hare o mei he langi na me he mai tohu. Piri ene monuia te kia o pekia i hei. E wholafola e lau maari e io. E uiti tau mālolo. E tau whāmasia. Tau hiwa tuku ai, o na tumangi au mo whāma simu, te mau whānoa. E ke whakasio mai, ke tau mālolo, ko hawa atu ke langi, ke whewhe e nau nofo. Aia koe tu e tau, koe tu koe mo ui. Ka tui e hataha ki ai, te ni tui e mo ni ki ai. Koe ia ko mo ui, mo tui ki tai ki a te ia, e i kai te ni taki ka mata.
mau whatau whola atu i kapai. Kore te ke whotu ki mau tolu ki he mate o ana haraki o ui e mānuni. O i ka mau mahiki i he mauini. Ki mau mālolo i he ne awhio. Ia ka hoko ai aho whamui mo e toi tūlahi. I hoi fua o whinaro e te mau mau ai tā puaki a ho alo pere. Ai a tene omi ki a tene mau tau. Ofa o sia ki a whinao ki e. Omi ki mo tōru. Ai whahinga ko whakamonu ia e tamai. Ko koko ki e pureanga. Toka te te koko tōru. Tanu e tanu tōru māmani. Ofa mai. E eiki koe mau tamai manawa ofa. Omi ai mea ko ia ia Christ Sisu. Ea koe keres au tau eiki ko Sisu Christ. Whalai ai o tua koe tau tamai. E ohi me moe lamari e maani ni. Wangi te ia te tau tonu tua me ia o tai ngata. Take the big one. Yeah.
Tapu ki e awhia o tuhata wahaonga. Whatapu atu ki he tahine whahu. Ameria, Moelangi, whakahikua uiha, Helu. He whatapu ki a Siakumi. A pēka ka whoi ka Mahama Tāpune. Whatapu atu ki he kautaura iki, Whakau. Whatapu atu heni, ki Siasi. Ka inga o whakatoa pēpu tau loa nuku. Ki he kere koini. Whatapu atu ki he kere koini, toka e kau maoni oni. Leko whakatapu atu ki he sola mo e vulangi o tau heni he aha koini. Ka ata mua mo sisi kakala loto hangana. Ke whai atu haki lea, whakamaro mak mo tolu. O whakamaro lahi atu. Ke kau whai whakau, ka umai Siasi. Mo ki mo tolu kotoa pēku tau i heni he aha koini. O tupu homo taimi ka mo lava mai ke tau whakaheke heka e tangata. Ka koini kone toka, ihono whala kere. Whakamaro lahi atu. Kai ke mo ua harea ke whai atu ake whakamaro. Ka ku mau hounga ia e whamiri. I he ofa kotoa pēku o mo whai mai. Ko e tau tu ni e peheni. Ko e tau osi pepa me heni ko kore atu. O moa toi aluhataha. Tau kātoa ki he holo ko si teu ai e he whanau me whamiri. Ke tau toki o mātuku me iai. Ka koe tau lava koe me iai. Ka ko kore atu. Ko e tau osi ia. Alo te tonga ke tonga. Alo te toke lau ke toke lau. Ke takitaha alo toi peo mātuku.
He koe fufonua mo uaini. O ku kamata e me ahe ni maa. Kamata ta ospe me henta opo tai tai pia ke tai pe kuava i ta hulewa. Lewa malanga ka to tau atu malo pitu. Is al uit voor de finische body. Toen gooi je gewoon nog houden. Ja? Ja, maar. Zie je?
But I need everybody to go over that side.
Fine, we go back. Stava molto cavolo in atto. Non sa, non lo volevo così. Io, Guys, you just want to place everything sort of how you want it. Now, there's a grave there, so I can't get anywhere near that. I can't go around and push it into the grave. So it doesn't all have to go on, just a nice size down. So pretty much whatever you leave, I'll take away. Yeah. So whatever you're comfortable with, you can go on, and then I'll take the rest away. Tao sửa tàu bây giờ sửa hợp của em thì vui phá đi qua mình có cái sửa tàu tao nó phải phụ tôi đi con ngoan rồi tao sẽ tụi mình hết thế vậy thì không là hết rồi cái kia là vậy
Nghe là trên cái con này của Hawaii này cái người trồng mà mai trồng Now. That's right. Just ring Cody. Do it now. Don't delay it. Kita dia mana tu campur dia kita akan masih Kon alu mu aqui io stavo messi volte ma sì ho lo che fai tanto tu volte che tu ero di coro o papo eu de novo sei na che fa fa Me asiat ollut. Ois valmiit ollut. Bye, Peu. Ofato, Peu. Ois ilo me Peu te huolella. No fai Peu. Why didn't it say? Hey? Why didn't it say anything? Where? Like, it usually says like message. Yeah, it just says his name on it. Yeah, don't agua. No fue a Peu. Hello. Peu, se on mega iso. Mau un gelato. See everyone. Hi, Mary. See you for the guy. Yeah. Say bye, Isa, so I can close off my life. Can you not? This guy. Bye, everybody. Say goodbye. Bye. live in the reception Reception. Wait, where can I see my? Yeah. There. Look at this one. Oh, This one. Not this one. This one. screw. Isa, stop being shy. All right. Bye, everyone. See you at the